Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Ya mujibas sailin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rabi'uha lan utawi nomor papate surutis salat iku ma'rifatu dukhuli waktin, ngawerwi melbune waktu, yakinan kelawan yakin, audhonan utawa kelawan penyono. Yang nomor 4 daripada syaratnya sholat adalah harus mengetahui masuknya waktu, baik secara yakin atau secara dhonni, prasangka. Dadi kono aja atik ngawur prasangkamu, sik isu iki beduk iki. Iki ngawur kok niku jenenge. Iku berarti prasangka yang enggak cocok nang apa iku sing ngono kahanane perkara. Kecuali kalau memang enggak ada masjid, enggak ada langgar, kemudian kamu tahu gaya matahari pas ketika lingsir atau apa, kamu berprasangka oh ini zuhur. Nah ini pantas, ya apa enggak? Mesti isu. Sik pantes duha. Kok nyandak iki beduk iki? Nah, iki iso. Baik secara yakin atau secara prasangka. Iku ana ilmune kabeh iku. Faman mongko utahe sapane wong iku salat sapa seman. Biduniha kelawan tanpa makrifat. Makrifatu dukhuli waktin niku. Lam tasihha mongko ora sah apa salatuhu salate man. Wa in waqa'at lan senajan tumiba apa se salat fil wakti ing dalam waktune. Li annal i'tibara karena sak temene i'tibare fil ibadati ing dalam ibadah iku bima kelawan perkara fi dhannil mukallafi ing dalam penyanane wong sing mukallaf. Wa bima lan kelawan perkara fi nafsil amri ing dalam kahanane perkara. Wafil ukudi ana wae. Wafil ukudi lan ing dalam pira-pira akad bima kelawan perkara fi nafsil amri ing dalam kahanane perkara fakot mongko belakane. Siapapun yang sholat tanpa ada ilmunya mengetahui waktunya sholat maka tidak sah. Ya iku malu. Seisuk mari sarapan denger-denger kokor-kokur, oh iki wis zuhur iki. Dengan cara nggak ada ilmunya, cuma kesusu ngono ae awakmu. Itu nggak boleh itu. Nah, kira-kira jam 10, jam 11, jam 12 itu bisa dikira-kirakan lah. Panasnya kayak ngene iki, apalagi matahari pas di atas itu berarti jam 12. Kalau agak ke sana berarti mungkin jam 10. Kan tahu ilmunya itu. Tanpa tahu itu, maka prasangka atau keyakinan kamu itu mulgha. Artinya tidak mengesahkan sholat. Walaupun kalian itu berprasangka tepat waktunya. Iki wis zuhur iki. Padahal benar sudah zuhur. Tapi kamu nggak ada ilmunya, nggak tahu waktunya, nggak ada pembuktian bahwa ini waktu masuk. Itu karena karanganmu dewe, karangannya sendiri. Terus kamu sholat tetap nggak sah. Paham ya? Karena apa? Iku prasangka sendiri tanpa ada ilmunya, tapi ketepaan. Tahu ketepaan ya? Ketepatan berprasangka kalau ini sudah zuhur dan kebetulan memang sudah zuhur. Itu nggak bisa kayak gitu. Harus tahu. Saya kira ilmu kayak gitu nggak usah sekolah. Semua akan tahu. Ya, semua akan tahu kalau jam 7 pagi matahari di mana, jam 8 di mana, jam 10 sampai jam 12 mataharinya di mana. Itu tahu kok. Ya apa enggak? Dan itu harus menggunakan prasangka daripada orang mukallaf. Wong prasangka durung mukallaf kok diterima. Kaya dene Balia, ya iki zuhur ya. Durung mukallaf arek sik cilik. Kalau mukallaf kan arek sing gedhe wis mukallaf wis diperintah salat dan pikirannya sudah dewasa. Nah, ini mukallaf. Itu berprasangka masih bisa dipegang gitu loh. Sama dengan perkara akad itu juga gitu. Kalau akad itu gak urusan ketepaan. Kalau akad itu harus mencocoki terhadap apa yang diucapkan, itu akad.
Saya jual anggur, ya harus anggur. Saya jual anggur dadak yang datang manggis, nggak bisa. Ya apa enggak? Harus apa itu? Wafil ukuti bima fi nafsil amri. Nyocoki nang kahanane perkara sing diucapne iku mang. Saya jual mobil, ya harus mobil. Saya jual anggur, ya anggur. Saya jual jeruk, ya jeruk. Fi nafsil amri itu memang jeruk. Ya apa enggak? Coba kalau kamu ditawari orang, saya jual jeruk. Setelah uang kamu berikan, tiba-tiba yang datang anggur. Nah, kamu komplain enggak? Fawaktu duhrin, mongko utai waktu duhur, iku min zawalin saking lingsir, lisamsi maring srengenge. Ila masiri dilli kulli syai'in, tumeka maring dadine ayang-ayange saben-saben swiji. Iku mislahu sepadane syai'un niku. Ghairi dilistiwain saliyane waktu istiwa. Ayat dilil maujudah, ayat dilil tegesi ayang-ayangan al maujudati kang wujud indahu indalem ngarsane istiwa. Kalau waktu duhur itu dimulai kapan? Yaitu dimulai ketika kita ada di bawah matahari, lalu kita mendirikan sesuatu perkara, katakanlah ini pot, katakanlah 10 cm. Kemudian ada bayangan. Kalau matahari di sana, bayangannya ke sana ya, ke sana. Kalau matahari ke atas pas, maka nggak ada bayangan sama sekali. Kalau perasaku nang sulami apa, rada ono lebih sedikit. Jadi lengser kan jadi rada ngene, rada ngene dia itu lengser. Kalau gini pas, kalau ngene dia lengser jenenge. Nah, ini berarti agak lebih sedikit, ini waktunya duhur. Gitu loh. Kalau waktu asar, pas ambek panjangnya ini. Kalau waktu asar, katakanlah ini 10 cm, maka bayangannya itu pas 10 cm. Lebih sedikit, itu sudah masuk asar. In wujida lamun dan temu, opose dilun. Iku mono bisa diketahui cahayanya. Ayang-ayangnya, bayangnya. Kalau mendung, nggak bisa dan akhirnya kamu pakai keyakinan, prasangka dan keyakinan, dan itu pun harus memenuhi prosedur, paham prasangkanya dan keyakinannya. Kamu pasti punya tanda-tanda, ada kejadian apa di sekitar kamu itu yang membuktikan bahwa itu sudah duhur. Wasumiyat lan den arani apa se salat bidzalika kelawan mungkon-mungkono duhur. Kayak liana kron sak temene duhur iku awalu sholatin kawitane salat. Doharot kang pertelo apa se salat. Kenapa dikatakan duhur? Duhur itu artinya jelas, terlihat. Karena duhur adalah awal salat yang dilakukan pada waktu terang. Matahari sudah terang. Awal siang. Nah itu loh. Itu melakukan salat duhur. Dan waktu asrin mongko utai waktu asar iku bin akhiri waktu duhri awit saking akhiri waktu duhur. Kalau asar dimulai habisnya waktu duhur, baru masuk asar. Sampai kapan? Ila hurubi jami'i korsi samsin. Tumeka maring surupe sekabehane bundere srengenge. Seluruh matahari itu kalau sudah tenggelam, nggak ada separuh-separuh aja nggak ada. Semua bulatan matahari itu sudah tenggelam, maka selesai waktu asar. Ganti waktu maghrib. Fa waktu maghribin, mongko utai waktu maghrib, iku minal hurubi awit saking surup, ila maghribis safaki, temoko maring ilange mego al-akhmari kang abang. Nah, waktu maghrib dimulai dari tenggelamnya matahari sampai hilangnya mega merah. Kon gak ro kon, ono mega merah. Kalau mega merah itu hilang, berarti sudah mulai waktu isya. Paham ya? Itu. Fa waktu isyain mongko utai waktu isya iku mimaghibi safaki awir saking surupi mego. Nah, kalau isya waktunya ya dimulai dari hilangnya mega merah itu tadi. Kala ngendika sapa syekhuna syekh kita. Wayam bagi lan sayukjo
apa nadbu takhiriha sunnate ngakhirake isya li zawalil asfari tumeka maring ilange mega kuning wal abyadi lan putih khurujan krana njabake min khilafi man saking sulayane wong aujaba kang majibake sapa seman zalika ing mengkono-mengkono takhir. Nah, sebenarnya mengakhirkan sholat isya itu sunnah. Sampai kapan? Sampai hilangnya mega kuning dan putih. Wayam tadalan dawa apa se takhir ila tulu'i fajri shadiqin sampai meldeke fajar shadiq. Sampai fajar shadiq dudu kadzib. Fa waktu subuhin mongko utahe waktu subuh iku min tulu'il fajri as-shadiqi. Awir saking meldeke fajar shadiq. Lal kadzibi duduk fajar kadzib. Lah waktu subuh mulai kapan? Ya mulai meldeke fajar shadiq. Ngono lho, sampai ila tulu'i ba'di samsi sampai muncule utawa meldeke sebagian srengenge. Jadi waktu subuh berakhir sampai munculnya sebagian matahari. Wal asru utawi salat asar ya salatu yaiku salat al-wusta kang bagus. Lise khatil hadis ikrana sahih hadis bihi kelawan al-wusta ngono ae. Fahiya mongko utahi asar iku afdhalus sholawati luwih utama-utamane pira-pira salat. Di antara zuhur, asar, maghrib, isya, subuh mana yang paling utama? Menurut di sini di kitab ini Fathul Mu'in yang paling utama adalah salat asar. Gitu. Wa yaliha lan ngiring-ngiringi ing asar apa subuh subuh. Setelah asar lalu subuh itu yang paling utama soalnya kayak wong ngantuk. Sumal isya'u nuli isya, sumal zuhru nuli zuhur, sumal maghribu nuli maghrib. Nah ini urutan salat yang utama-utama. Kama kaya keterangan istadharahu kang jelasake ing ma sapa syekhuna syekh kita minal adillati saking pira-pira dalil. Wa inna ma faddalu lan angin pestine ngutamake sapa se fuqaha jama'ata subuhi ing jamaah subuh. Dan sepakat para ulama mengatakan jamaah yang paling utama adalah jamaah subuh. Itu paling utama itu. Wal isya'i lan jamaah isya. Apa salih? Liana krana satemene jamaah fihima ing dalam karone subuh lan isya iku asaku luwih abot. Kala ngendika sapa Rafi'i Imam Rafi'i. Kanat ana apa salatu subuhi salat subuh iku salatu adama salatin Nabi Adam. Kemudian wa dhuhru lan ana apa dhuhur salat Dawuda ngono salatin Nabi Dawud. Wal asru lan ana apa si asar iku salat Sulaimana salatin Nabi Sulaiman. Wal maghrib lan maghrib iku salat Yaquba salatin Nabi Yakub. Lho ana dewe-dewe. Jadi enggak sembarangan. Wal isya lan ana apa isya iku salat Yunusa salatin Nabi Yunus alaihi musallatu wassalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan ngerti sira. Anna sholata ing satemene salat. Khabari anna iku tajibu wajib apa se salat. Bi awalil wakti kelawan awale waktu utawa ing dalam awale waktu. Wujuban kelawan wajib muwassa'an kang den jembarake waktune. Ketahuilah bahwa salat jenenge salat ya sing wajib fardu 5 waktu iku. Tajibu bi awalil waktu. Wajib dikerjakan di awal waktu. Tapi wajib niku kok langsung azan langsung sembahyang enggak. Muwassa'an yang dijembarno waktune. Artinya ketika kamu sholat zuhur, meskipun tidak tepat waktu azan, pokoknya waktu itu masih muwassa, cukup digawe sembahyang sadurunge asar, yaitu waktunya sholat zuhur. Itu kalau zuhur. Tapi yang lebih utama, ya awalil waktu. Ketika azan selesai, sholawatan, qomat, imam teko, jamaah bareng. Nah, iku paling utama iku. Falahu mongko iku kaduwene man. At-takhiru. Wah, iki
busra cocok iki. At-takhiru utawi ngakhirake an awalihi saking awale waktu ila waktin maring waktu yasauha kang amot apa se waktu ing salat bisartin kelawan syarat ayazima ing yen to azam sapa seman ala fi'liha ing atase nglakoni salat fihi ing dalam waktu. Bagi kalian semua jenenge man niku falahu mongko iku kaduwe man niku lah ibaratnya lah mausul lah mustarok bainal mufrad wa tasniyah wal jama' wal mudzakkar wal muannas mustarok. Nah ngomong eman jangan terpaku sama satu orang, tapi jenenge eman niku bisa 2 orang, bisa 3, bisa orang banyak, bisa laki, bisa perempuan. Makanya kalimat falahu takhir buat kalian semua itu diperbolehkan mengakhirkan sholat di awal waktu. Berarti rodo akhir ila waktin yasauha, diakhirkan di akhir waktu yang pasti bisa dipakai untuk sholat, cukup dipakai untuk sholat. Katakanlah kamu zuhur, kamu bisa mengakhirkan, tapi dengan catatan loh ya, mengakhirkan nanti ada syaratnya. Bisa mengakhirkan, katakanlah asar kurang 10 menit. Kalau zuhur ini ya, itu masih bisa. Dengan catatan, cara mengakhirkan kamu itu memang ada niatan atau hajat tertentu. Katakanlah ngecor atau apalah, ngecor. Kalau kamu itu berhenti ngecornya karena sholat zuhur, padahal cornya belum selesai. Ngecor lah jari ini gak oleh bermari sih, gak oleh istirahat. Ternyata selesainya ngecor itu menjelang asar. Maka kamu diperbolehkan mengakhirkan sholat zuhur dengan azam. Azam itu niatan. Wis gawe engko bisa naik mesisan sak marine ngecor iki. Gitu ya, sak marine ngecor iki cek enak. Akhirnya beneran ketika ngecor selesai, azan kurang berapa menit gitu tok. Pokoknya cukup dipakai waktu sholat. Paham? Walaupun yang cukupnya itu cuma serakaat. Oh, ternyata dapat 1 rakaat ternyata asar. Nggak apa-apa. Tapi harus ada niatan. Karena niatanmu, wis tak niati aku sembayang beduke rodo akhir, tak tutukno main game iki. Ku seje. Haram iku jenenge. Niat main game. Nah, larek aku kait kenal mbak arek wedok iki, kait omong-omongan, mosok tak tinggal sembayang. Wis demi krono Allah. Ya apa ya? tak tinggal pacaran dhisik sampai engko no areke mule, engko baru sembayang zuhur. Ya haram itu. Niatan tapi niatannya elek, haram, paham? Enggak boleh. Azam itu perlu nih apa sih? Ketika kamu mati, durung sembahyang zuhur, padahal niatmu iku mang kape ngakhirno sholat zuhur. Ternyata mati dulu. Maka kamu nggak kewajiban ganti zuhur maning. Karena wis azam mang, wis niati, wis diniati. Seje mbek niati main game iku mang. Utawa niat pacaran seje iku dosa. Falahu at-takhir an awalihi ila waktin yasauha bisartin ayazima ala fi'liha. Ngono. Walau adroka lan lamun nemoni sapa seman fil wakti ing dalam waktu rakaatan ing sak rakaat ladunaha duduk liyane sak rakaat fal kullu mongko utai sakabehane rakaat iku adaun salat ada. Wa illa lamun ora adroka fil wakti rakaatan iku faqadaun mongko aran kodok. Kamu sholatnya mengakhirkan. Ibarat sholat zuhur menjelang asar. Enggak tahunya ketika habis takbiratul ihram dapat 1 rakaat, asar. Ada remeng-remeng Allahu Akbar asar. Apakah sholat kamu yang 1 rakaat tadi termasuk ada? Kemudian yang 3 termasuk ikut kodok karena melebihi waktu asar.
Maka di sini dijelaskan kalau sholat itu cuma menemui 1 rakaat saja, fal kullu adaun, maka semua rakaat itu dihukumi ada. Artinya 4 rakaat semuanya itu hukumnya seperti sholat ada. Walaupun yang 1 rakaat masih di dalam waktu zuhur, kemudian yang 3 rakaat melewati waktu zuhur, artinya asar. Iku hukumnya ada. Tapi no saumpamane no gak menangi, gitu, gak menangi 1 rakaat kait Allahu Akbar, kait baca Fatihah, Allahu Akbar, maka jadinya qadha hukumnya. Gitu loh. Wa yasamu lan dosa sapa seman bi ikhraji ba'dhiha kelawan ngetokake setengahe salat anil wakti saking waktune. Wa in adraka lan senajan to nemoni sapa seman rakaatan ing 1 rakaat, naam ya. Tapi walaupun kayak gitu, jika sholat kamu mengakhirkan sampai walaupun 1 rakaat keluar dari waktu zuhur, waktu sholat, maka tetap dosa. Walaupun dihukumi sholat ada. Kayak mang lo, walaupun 1 rakaat belum asar, ternyata rakaat kedua, ketiga, keempat sudah asar, maka hukumnya ada. Tapi tetap dosa. Tetap oleh dosa karena apa ngakhirno sampai ngetokno waktu sholat. Kan mengeluarkan waktu sholat itu. Bukti ini rakaat yang kedua dan yang sampai keempat di luar waktu sholat itu. Walaupun menangis 1 rakaat. Ngono lho. Wa in adraka rakaatan. Lau saro alamun tumandang. Sapa seman fi ghairil jum'ati ing dalam sakliyane Jumat. Wa qad baqiya lan khali teman-teman tetep apa ma perkara ya sauha kang amot apa sima ing salat ngene. Jaza mengko wenang lahu maring man bila karohatin kelawan tanpa makruh apa ayu tawilaha yen to ndawaake sapa seman ing salat bil qiraati kelawan wacanan awi zikri utawa zikir hatta yakhruja sehingga metu apa al waktu. Wa illam yuki lan senajan to ora nibaake sapa seman minha saking salat rakaatan ing 1 rakaat fihi ing dalam waktu alal muktamadi ing atase kaul sing luwih kuat muktamad. Jika kamu itu selain Jumat, berarti ibaratnya salat zuhur. Kamu salat zuhur di rumah, tidak Jumat lo ya, salat zuhur. Kamu sendiri atau jadi imam, terserah. Kamu bacaannya make bacaan yang panjang. Biasanya no ngimami kulhu atau tabat sunai. Iki enggak mari Fatihah, Al-Baqarah. Mari Al-Baqarah, rakaat kedua Ali Imran. Mari ngono rakaat ketiga keempat Fatihah diduawakno. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu ya. Sehingga saking dawae wacan sampai bisa-bisa keluar waktu. Oh sholat zuhur kok sampai asar durung mari macane. Paham? Nah, itu boleh. Selain Jumat lo ya. Nah Jumat gak oleh jadi imam Al-Baqarah ambil An-Nisa, ambil Ali Imran, mulai kabeh wong-wong. Tapi ini ya no, selain Jumat. Mulai lan wacane ta. Iku mang kalem-kalem moko maca iku mang. Lau syara'a fi ghairil Jum'ah wa qad baqiya ma yasauha. Jadi salat kamu itu ketika salat masih di dalam waktu salat itu tersebut, katakanlah zuhur, masih waktunya masih panjang. Untuk menuju ke asar itu waktunya panjang sebenarnya. Jazalahu bila karohatin. Bahkan tanpa makruh pun boleh, malah tanpa makruh. Ayu tawilaha bil qiraah. Dia apa sih diperbolehkan? Yang diperbolehkan membaca baik qiraatnya, Quran atau zikirnya. Gitu ya, itu malu. Pokoknya bacaan-bacaan yang ada di dalam sholat.
Sehingga ketika kamu memanjangkan tadi hatta yakhrujal waktu, sampai keluar waktu. Wa illam yuki minha rokatan fihi. Gitu loh. Allah ya Rabbi ya Karim, walaupun saking suwene sampai sarokate durung oleh. Sik kabeh ruku, sik kabeh sarokat. Ya iku mang wacananmu Al-Baqarah tutuk durung ruku sian. Ditambah bismillahirrahmanirrahim Ali Imran Kahfi. Durung tutuk kabeh asar. Mula nang kene iki wa illam yuki minha rokatan fihi. Sampai oleh rokat siji durung. Cek nemeni. Ya apa enggak? Maka di samping boleh juga tanpa makruh. Enak gawe cara Kanjeng Nabi ae. Kanjeng Nabi iku nek sembayang ijen dipanjangkan bacaannya, itu pun tidak sampai mengganggu waktu. Jadi nggak pernah ada hadis yang mengatakan ketika berjamaah Kanjeng Nabi jadi imam, bacaannya diperpanjang, nggak ada. Yang ada adalah mejono, sedengan. Tapi apabila banyak jamaah perempuan yang kerepotan, dipercepat. Atau dilihat pemuda-pemuda sing makmum, cepat. Tapi nak tuwek-tuwek kaya Lutfi, kaya anu rada suwe. Karena apa? Wong tuwek-tuwek nek digawe cepet dengke kumat. Ya apa enggak? Iku wis dengan ae, Kanjeng Nabi dengan ae. Fa illam yabqi. Iki gua huruf ilat asale lam yabqi ana yae. Diguak krana kelepon huruf jazm, mongko buang huruf ilat. Fa illam yabqi, mongko lamun ora tetep minal waktu saking waktu apa ma perkara ya sauha kang cukup apa sima ing salat au kanat utawa ana apa se salat iku Jumatan salat Jumat lam yajus mongko ora oleh apa albadu ndawake. Kalau sampai fa illam yabqi minal waktu ma ya sauha, sehingga saking dawae sampai tersisa waktu tidak cukup untuk dibuat sholat. Umumnya wong saiki sembahyang pirang menit sih? Telu, papat, 5, 3 menit. Oh, aja nemen tabus. Wis agawe 5 menit ae. Nah, karena sholat duhur tadi membaca surat sangat panjang, Al-Baqarah, Kahfi, Ali Imran diwaca kabeh, ya. Ketika mungkin menjelang surat yang terakhir, asar kurang 1 menit. Lah itu berarti 1 menit itu tidak cukup untuk dibuat sholat. Paham maksudnya? Maka itu nggak boleh. Kecuali kalau membaca panjang tadi, masih tersisa waktunya untuk dipakai untuk sholat. Itu nggak apa-apa. Wala yusannulan ora den sunnatake opo al-iktisaru nyendak ala arkanis sholati ing atase pira-pira rukune salat lidroki kulliha krana nemoni ing sakabehane salat fil wakti ing dalam waktune. Kamu saumpamanya takut keluar waktu atau takut kehabisan waktu atau apapun, salat duhur cepet sampai jenenge tumaknina wis gak ono wis. Allahu Akbar. Model koyo mazhabe wis gak Syafi'i ku, Pentino Rossi san. Ngepot sembarang cepet sampai gak ono tumakninae barang, itu gak boleh. Ya, tidak disunatkan. Loh, boleh kamu cepet, tapi gak sunah. Paham? Maksudnya boleh sing dikhawatirkan kamu nggak pakai tumanina. Kalau ada tumanina, walaupun agak cepat, nggak apa-apa, tapi nggak ada kesunatan. Maksudnya nggak ada kesunatan itu nggak ada tuntunan dari Rasulullah, paham? Far'un, utawi iki iku ono cawangan suwiji. Yundabu, dan sunnatake opo takjilu sholatin ngage-ngageake sholat. Walau isaan lan senajan to isa li awali waktiha ing dalem utawa maring awal utawa ing dalem awal waktune isa. Li khabarin krono hadis
Afdhalul a'mal nyatane dawuh afdhalul a'mal. Afdhalul a'mali utawi le utama-utamane amal iku as-sholatu salat li awwali waktiha ing dalem awal waktune salat far'un. Disunatkan kalian ini cepat-cepat mengerjakan salat. Duduk salatnya sing cepet. Cepet-cepet nglakoni sembahyang. Ono ngomong ini langsung ngepot-ngepot ngono modele. Dudu. Artinya ketika ada azan maghrib, segera kamu mengerjakan. Gitu loh. Entah sholatnya lama atau sedikit gak masalah. Yang penting untuk melakukan sholat maghrib, isya atau subuh atau apapun. Bahkan di sini, bahkan isya pun kalau bisa berjamaah. Paham ya? Itu. Kalau bisa berjamaah, walau isya'an di awali waktiha. Karena apa? Tidak ada yang bisa mengungguli ibadah sholat. Itu nggak ada. Kamu mengakhirkan waktu gara-gara moco ukalazi, atau moco sun amatajiku sing jaral goyang, atau apalah. Nggak ada pahala. Justru kamu jamaah itu nak kepingin mandi, mongko bareng ngono ibadahmu ambek berjamaah. Iku cepet mandine iku. Wa ta'khiruha lan sunat ngakhirake ing salat an awalihi saking awal waktune utawa saking awal waktu. Litayakuni jamaatin krana ngeyakinake jamaah asnaahu ing tengah-tengahe waktu. Wa in fakhusalan senajan banget apa ta'khiru ngakhirake malam yadik asale doko yadiku anut wazan yadyiku yaf'ilu malah dadi yadiku iku ana ilale nang kono jlentre. Kemudian kelebon huruf jazm karena kalau di akhir disukun ya apa macae asale yadiku sawamane kofe disukun yadik ngono ya apa akhirnya jalan keluarnya adalah huruf sebelum akhir itu yang dibuang. Malam yadik, paham? Iku gua ya yadiku, malam yadik. Iku kono ngerti ilal, ngerti kabeh ngono iku. Paham? Iku sanggune maca kitab ya ngono iku. Supaya macae gak abal-abal, macae bener-bener memahami per kalimat. Ngono lho ya. Allah ya Rabb ya Karim, engko kon sing ngrungono kok ingin lak sesuk ngerti. Doko yadiku ngono fi'ileku doko yadiku malam yadik in dalam selagine ora rupek apa al waktune. Bahkan kalian itu disunatkan mengakhirkan sholat kalau diyakini nanti bisa berjamaah. Katakanlah gini, kamu sholat isya kamu akhirkan, semua berjamaah kamu enggak wes aku nanti aja. Soalnya apa? Kamu yakin, dan memang betul, kamu yakin nanti jam 3 bangun. Atau ada yang membangunkan, dan sampai nggak ketinggalan subuh. Dan akhirnya, keuntungannya adalah bisa jamaah subuh. Lah ini sunnah. Persis Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ambil Sayyidina Abu Bakar saja. Nah Sayyidina Abu Bakar tepat waktu terus. Mau nawai ketinggalan jamaah, mau isok nangis temen. Tapi Sayyidina Umar enggak, salat isya di akhirno. Krana engko cek isok tahajud, cek isok maca Quran, cek isok nglakoni ibadah-ibadah liyane sambil ngenteni subuh. Ngono lho ya. Tapi kalau kamu itu gara-gara mengakhirkan salat isya lalu kamu betul-betul subuhnya hilang pisan, maka hukumnya dosa. Ada yang mengatakan haram, nggak boleh tidur kayak gitu. Kalau memang yakin kamu tidurnya itu nanti bisa bangun untuk tahajud atau subuhnya bangun, maka tetap dapat kesunatan mengakhirkan sholat isya tadi demi untuk tahajud atau qiyamul lail. Paham ya? Walaupun akhirnya itu kena menen, subuh kurang 5 menit, nggak apa-apa. Paham ya? Terus keakhiran men. Wa in fakhusat takhir malam yazik al waktu. Walaupun akhirnya nemen pokoknya waktunya tidak kepepet, nggak masalah. Walidhonni halan krono penyanane
penyanane jamaah. Idza lam yafkhus selagi ini ora banget apa se takhir urfan ing dalem umume. Ngono lho, pokoke akhire gak nemen. Pokoke yakin iso jamaah. La lisakin ora krana mamang fiha ing dalem takhir mutlakon lawan mutlak. Aja krana ragu lho ya. Wah, aku iki biasa gak tangi subuh, terus kanca-kanca ya gak ono sing gugah. Iso ta enggak ya? Ragu terhadap nanti bisa bangun apa enggak. Wal jama'atu lan utawi jamaah al-qalilatu kang kedhi awal waktu in dalam kaitane waktu iku afdalu luwe utama minal katsirati tenimbang saking jamaah sing akeh akhirahu in dalam akhir waktu. Piye nek saumpamane jamaah awal waktu cuma 5 orang tapi agak akhir jamaah sampai 3.000 orang. Mana yang lebih utama? Apakah yang sedikit walaupun sedikit tapi awal waktu atau agak akhir atau terakhir tapi jamaah 3.000? Maka yang pertama yang lebih utama, lebih afdol. Walaupun sedikit tapi awal waktu. Wa yuakhiru lan ngakhirake sapa al muhrimu wong sing ihram salat al isya'i ing salat isya wujuban kelawan wajib li ajli khaufi fauti hajjin krana arahe wedi pote haji bi fautil wukufi sebab pote wukuf bi arafata ing dalam tanah Arafah. Lau shallaha lamun nglakoni salat sapa man ing isya mutamakinan khale wong kang kongang lianna qada'ahu krana sak temene ngodok ing haji iku sok bun angel wassalatu lan utai salat kutu akharu den akhirake apa se salat lianna krana sak temene salat iku ashalu luwe gampang mimmasaqatihi saking kangelane haji. Kanggone wong sing ikhraman haji dia itu habis isya berangkat menuju ke Arafah. Artinya diperbolehkan mengakhirkan sholat isya kalau sholat isya lebih awal nanti kehabisan waktu dan wukufnya sudah terlambat. Wukufnya menuju ke tanah Arafah biasanya kan wong jamaah haji itu numpak bis atau numpak apalah naik apa dan itu macet, sangat macet. Kan mending mesti sanai engko nang saka Arafah kono aku tak sembayang terus tak akhirno ae, iku gak masalah. Kenapa kok sholat di nomor 2 kan, haji di nomorkan 1? Lha iku aneh ngono. Ngodok sholat ambil ngodok haji di sing paling berat. Yo haji, yo ngodok tapi biayanya jutaan. Tapi nang ngodok sembayang gratis kon. Sang dinding kon iso, paham ah? Ngono lho, sembayang isya nang omah, nang kamar, nang anu kene. Lah padahal tadi mengakhirkan sholat karena takut ketinggalan wukuf. Kalaupun sebelum berangkat menuju Arafah, dia bisa mengawali sholat isya. Itu bisa, mutamakinan, bisa. Tapi dia tetap abot wukufi, abot haji ini. Paham ya? Wis, aku tak, pokoknya yang penting teko nang Arafah, ya, engko nang kono sembahyang isya aku. Daripada aku ketinggalan wukuf. Al-hajju Arafah. Haji iku ya Arafah iku wukuf iku. Nek kodok salat gampang. Masih nang omah. Wis kene ae. Tur ya gratis, ya enggak? Wala yusalliha lan ora oleh nglakoni salat sapa man ing salat ngono ae. Salata siddatil khaufi kelawan salat bangete wedi. Terus nek sembahyang isya kuwatir ketinggalan wukuf, ya kalau cepet-cepet ngono sampai koyo sapa mang pembalap sepeda. Valentino Rossi aja, paham ah? Wa yuakhiru lan ngakhirake aidon khalimot padha mbek ngakhirno ngarep mang wujuban kelawan wajib sapa sing ngakhirno sapa man wong ro'a kang ningali sapa seman nahwa ghorikin ing sepadane wong sing kerem au asirin utawa wong sing diboyong lawing qadahu lamun nyelametake sapa se man ing ghorik kharaja mongko metu apa al waktune. Nah, diperbolehkan mengakhirkan sholat lagi jika tiba-tiba kamu
menemui orang yang lagi tenggelam. Iki no tak tolong, aku gak menangi sholat isya, katakanlah gitu. Menjelang, kamu mau sholat zuhur, waktu zuhur sudah mepet, asar kurang 10 menit katakanlah. Tiba-tiba ketika kamu berangkat ke masjid, kamu melihat orang yang lagi tenggelam. Kalau nggak kamu selamatkan, mati. Tapi jika kamu selamatkan, maka ketinggalan sholat. Waktunya habis, waktunya sholat. Maka nggak apa-apa. Kamu akhirkan sholat itu dulu dan selamatkan orang yang kerem kumang. Gitu ya. Atau ada apalah, atau orang tawanan yang jika kamu nggak kamu akhirkan, maka para tahanan itu nanti lepas. Atau gimana, saya nggak tahu peristiwanya itu. Karena kamu sebagai penjaga, ya. Nah, kalau kamu sholat, no sholatnya busra, wong wedi melayu. Masalahnya apa? Wis gak khusuk belas. Loh, melayu. No. Tapi no sholatnya para sahabat, jangankan ada orang lupa, orang lari, ditusuk perutnya aja nggak kerasa. Lihat Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ketika beliau terkena panah, kemudian diobati dengan cara mencabut panah yang sudah mancep itu mang. Krono panah lagi ini sih. Kalau dicabut, ususnya keluar, usus seperti ini. Sakit gak itu? Gitu. Ketika mau dicabut, dilarang oleh Sayyidina Ali. Jangan, tunggu saat saya sholat saja. Oh, waduh, sampai sholat busro. Waduh, ngono ada tukang liwetan. Wah, durung mateng wis. Yo apa yo? Tolak nang dandan. Ngono, no Sayyidina Ali ku tenang. Bayang. Wah, ketika sholat, ketika dicabut, gak ada ngono, meneng. Begitu selesai sholat, orang yang pencabut tanya, wis Ali wis cabut. Loh, wis ta? Loh, gitu ya? Wis ta? Dia itu nggak kerasa kalau dicabut itu. Kira-kira kayak ngono tak kon niku. Wis itu ya. Farun wallahu alam bisawab. Kalian jika mau nomor HP kalian tak simpan di memori HP saya, SMS aja ke nomor saya dengan mengetik nama asal itu aja. Nanti saya save. Lalu nanti akan terhubung ke WA saya. Insya Allah akan ada pemberitahuan perkembangan tentang NR atau ada video baru atau apa. Biasanya saya umumkan di status WhatsApp ya. Buat para donatur, saya sangat terima kasih. Insya Allah barokahnya, manfaatnya akan sampai pada kalian dan menjadi jariah nanti. Dan akan lestari terus sampai kalian meninggal itu nanti. Jangan khawatir, nama kalian tidak akan saya lupakan.